ifu y'inyama afugeni tukira tureba urwa ni munuko kwanje wewe wamboye nani cyandi mubaye cyewe shene ngurabo aka kagabo kari ngaha ngo ni bwabo boye ubone sheri wa uyu umuntu twashingiye muri commune muri seminare tuninjira ni sheri wa gute egwe aha ni munuko kwanje bantucura ko nkanga cyewe kwanza wenda kubaza ibyo bintu bituruka nk'amazi n'ibiki n'ubuzima bwiza sheri uri mu mama aha icyo kanika kagabo nakubwira kanje ko ngaha twasinyiranira nako ni komine umengo bari bantayifu mu maso akagabo isi nyine shuye mpamvu yo kugurira iwacu ntazo twarya aha renda kubyibuhicura tagase urumva utangwe kuturasuzugura rabije shuraba ninge nungana inyama iwacu twarazirya iyo njana ni weza umviriza ndakubanire wa mugore we aha cyo urambona jewe chiki chaki izi nyama ntuma ndazihemba aho urambona watatu wadoga mnadabu squeeze aha je none mbona mubiki mviriza ndakubwire wetekana sindi umugore wawe ntitwasinya akazi bazoza baragukorera abandi ko ntushoboye ntangurana wicu ushoboye nugusuma inyama sawa hari ibindi none turasuzugura vuga ko cyandi kibamba jewe cyo cyandi kibamba mujete ndangumuna asuzugura jewe oya je ibyo bintu sinobyemera umwana mutonya cyane uyu reka ndakuzana agapira shawe wambare wigende nkani wano guhanagura cece ntubona ko mfise yashu nyinshi wewe ndagutekera inyama wasumye kuko wawe akazi kabona ko gusuma gusa ibindi bikorwa ntushoboye wewe ndagutekera inyama za urye ntumbwire ntungore ibindi ntungore ngenda kuzana agapira wambare shanda ndogo bamitonda twitonda ndera abantu mu ngana revuye wawe apana kuzamo paramira bari bose nambare numva mbona umenga amazi muri dushe ni he naba nabatwe gusasigwa ni he nabo nayo we hoho mengo sinzi mbigehe dusinya we nta miti we wari wakoresheje we twasinyanye ndakubona ndakuraba ukuntu reha n'ubwirabure mengo ni nyo y'ijoro kubera nakuguriye fondo ibintu byose ndahugurira wagize inzobo uratanga kunsutugura nayo nari mfise sheri ogenda guherekeze shaturekane n'uyo nta nduru zawe nkeneye urumva nta nduru zawe nkeneye kandi akwiyamye abagabo bakwitaho nabo wenda gushikane ngaho Hey Manyanga, good morning. My faki. Manyanga usigaye urumengo rikijuju. Ndari kijuju. Bagutwaye nyamubona. Cyari kijuju jewe. Oya, urage wari gukoresha ibintu by'ubwenge. Akantu nkakaye. Mwe muratinya abantu bareba. Erega niyo mpamvu uri hano inyunda. Urasuzugura cyane wa mushanzo wa mpene mbiri. Uyu jewe uyu. Aho uratiko cyane kwita ko jewe. Kandi ureko urambabaza. Ndakubabaza nyene. Cyera kuntu cyo. Reka menda gutwenga. Isinyamana ningutse. No munsi narinze ko tugenda gutembera. No munsi cenda kwanga. Ndikigegen uranyaza. Sawa tubire. Wowe Manyanga umenga no kwijije.